Lawv tua nyuj na, lawv tua nyuj pem tshav na no. Tus neeg ntawd tus nyuj los tom txoj kev tom no los na. Tus neeg nyob pem no tua na, tus neeg ntawd na. Nyob rau sab pem no na, neeg nyob sab pem no tua. Ces nws ua tus nyuj los tom no los na, cov phooj ywg na. Tus nyuj los tom no los ces nws tib phom tus nyuj na. Ces tus nyuj teb kab no na, ntoo dav daws qhov no, txoj lwg no ua nrad na. Nroj tus pom qaug hauv ntoo tus pom dav kab no nrad na, nws coj nej mus saib tus nyuj tuag na. Tus nyuj ces tuag kiag nej pom no, tus nyuj na. Tus nyuj tuag kiag nej pom no na. Tab tom txawm tsam li lawm na. Tib phom nws nplooj pus ntawd na. Muab xyuas lawm tib phom nplooj pus ntawd. Tuag no na. Tus nyuj tuam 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 los tuag qhov no na. Tus nyuj los xa ua tej no dam mus no na, tej no los pem no los na. Nroj ntog ncav lais puab pem los na. Teb txog qhov no tuam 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 los mus txog qhov no ces los tuag qhov no na. Peb ib co Hmoob los yog mab sua tua los yog leej twg tua na. Ib xim tshaj plaws na. Ib xim tias na ib tug tsiaj luaj no lawm, kuv tu tau ob peb xyoos no mas luaj no, ib xim tshaj plaws. Cas pem tsis paub hais cov twg xwb na. Cov ntawm no na yog cov tswv na, cov tswv tuaj xyuas na. Cov no yog cov tswv na, cov tswv tuaj xyuas tus nyuj na. Tus tswv yog tus ntoo kaus mom no na, tus tswv na, tus tswv nyuj na. Tus ntoo kaus mom no ntag na. Tus xim tshaj plaws tsis paub hais cov twg li. Neeg twg siab phem na, tua peb cov nyuj pem tshav no na. Kuv xim tshaj plaws li. Tus neeg ntawd mas, nim no yog ntes tau mas tej zaum yuav muab ua tim ua thuv na, tus neeg no siab phem lim hiam xwb na. Txhob txwm tua xwb na. Tus neeg no na, hnub no mam tuaj pom lawm, tuag tau ob hnub peb hnub no na. Nej pom no na. Tib phom rau lub qhov ntawm pas tau tau no. Tib phom ntawm lub qhov ntawm pas lawm. Teb ntawm puas caj dab cog kiag, ntawm qwb txi no ua hauv na. Teb ces tuag kiag ntawd. Teb tuag kiag no. Sawv daws pom no, tus tsiaj no ces neeg tua qab qhaij na, tus neeg tsiaj na. Cov tswv cov no tuaj saib, mob siab tiag tiag li. Kab rau peb hnub no txhua leej txhua tus sawv daws, qhov muag tho tag, txwv ntev ntev. Kuv tsis paub tias qhua. Sab kawg kiag, pab no tau pob zog phua ncej laj kab, pob zog wb maum lub laj kab no xov. Ncej laj kab li no puag tod li. Laj kab ces tib co meb khe nkaus xwb na, khov khov xwb na. Lawv ua tais lawv cem cem os. Lawv mom peb xov xwb, laj kab no ces deb tiag tiag. Peb lub laj kab nyuj no xov xov ris tawg tag, noob qes nyob nraum zoov tib si lawm. Lawv kom kuv xov, lawv ntiav kuv no. Lawv ntiav peb xov. Twb yog kuv ua laib tas tas nkauj, kuv poj niam lawv ntiav kuv tuaj xov. Lawv ntiav peb xov, ib hnub ib xeem, ib hnub ib xeem, ib leeg tau ib xeem na, tau ib hnub na. Twb yog uas tham tham hluas nkauj, poj niam chim chim, poj niam rau txim na, muab nplua xov lub laj kab no. No tuaj ntev ntshe cov niam los ntshe xav thiab. Lam tias muab tuaj xwb ntshe xav heev cov niam, laj tos laj pw kaj ntug thiab. Cov niam, Cov txiv los tuaj ntev ntshe laj pw kaj ntug thiab. Koj nyob teb chaws hwj txwv ntev ntev pem no, nco zag niam tub kawg nkaus thiab tab sis ua tsis tiav ces mus txog tsam poj niam cem thiab. Hnub no tuaj tshav nyuj na, tuaj tshav nyuj hnub no peb ua tiav los li no na. Peb nyob rau thoob Nas Mis na, nyob rau teb chaws Nplog. Tseem no coj li qub nyob li qub na, lub teb chaws tseem yog lub teb chaws qub na cov phooj ywg na. Me hav tsawb hav ntoo nplog luam luam tej no. Peb phua cov plawv ntoo zoo no coj los xov na, los dav txij 10 xyoo los no xwb ces tej no me tuaj no ces peb noj nas noj noog xwb na. Tuaj tshav nyuj no, ob hnub tas lawv tau npua teb noj, hnub no tsis khoom pes cov npua teb, npua teb tshiab tas tas li na. Sawv daws tuaj nyob no ua laj kab los xaus qhov no no na. Dhau qhov no yuav pais caum npua teb na, yuav mus nrhiav noj na, nyob rau Nplog teb na. Twb xaus tau rau xya hnub no mas tawm mus deb tiag tiag li, sab tiag tiag li lawm. Me hav zoov hav tsuag ntsuab xwb xiab, me nas txheeb nas ncuav nas hoob twm. Nyob tej ntoo tej hav zoov no ces dej tsis ruag xwb na. Me hav xyoob puag tsis txooj, me hav tsawb liab, npog lub luas, pom laj kab tus yees nkaus puag pem li na. Peb nkag plho pem hav zoov pem puag saud. Tej tus ntoo no loj tiag tiag na, ntoo niam ntoo txiv ces loj tiag tiag na ntoo na. Coj nej mus saib peb lub tshav nyuj na, nyob deb npaum li cas na, thiaj dav npaum li cas na. Ub, tim cov roob deb dhau nej tsis pom. Cov roob tim no na, roob ntawm no ces tseem yog lub ntse thiab, dhau plaws qhov no rau puag pem lub npoo laj kawg nkaus pem, ntxeev plaws puag sab nraud lawm. Ntxeev plaws puag sab nraud puag pem ub na. Los mus rau sab no tsis pom na, sab no mas hav zoov ntim tas roob ntim tas lawm na. Tab sis dhau plaws lub roob no rau puag pem cov roob hav loj pem ntawd ntxeev plaws sab tom no yog peb li tag nrho na. Peb xav los kab puag pem lub roob loj pem tuaj na. Txog qhov no na, phooj ywg na.